Үтүү күнүнэн күндүү сахабыт сирин олохтоохторон өтөк мааны ялжыттара букабаргытыгар келен хер саргалаах саңа жылынан итиистиң эгарда болохтун. Тетим бери тончебдик чааха үлетин сагалыр эхигиндин бирге бола келебит минытаачы Индира Сафронова. Ону теңе режиссердар Николай Слепсов айдын онна Мария Новгородова баалар. Күндүс таячербит биги кефсетибитин бастан тон өйдөн истиң ол кениттен ыйтыларда айпаллакатына ыйтаарың нөмөрдери анатабын 32116 32006. Бияка бүгүнкү күнгө ылжыттыы келлилер республикадагы эки нөмөрдөх балыга Жоговай кин бырас хирург комбустиолог Мария Константиновна Севастьянова онна дорубе карыста болон туйгуна бырас хирург комбустиолог Семен Николаевич Алексеев итистиң агарды болуктун. Бо ожоговой кин ден бияка сакаэригер саңа арылына оруккута отделение поллаган билген отан центр ден болла кин ден болла ититек сенеге гарделибин сеп онна бу центр үлетин туһунан урукку кендерге тон бастан кайдак терили битин туһунан бүгүнкү күнгө биги сака сирин жана буку бары билсиякбит күндү кирэчербит күндүс тэчербит өскөтүн диатеттен таксан барары жарай поллакытына бияка сыгырылар ден балар тулупеңү түгер тетим ден сыгырыны качайдан истиякатын сөп эбитер НВК саха ден сыгырыны качайдан отонно эме көрө көрөгот айынныкатын истиякатын сөп ото кандыра барыкатын келиякатын сөп чабастан Семен Николаевич эйиттен агылыккади бу кин ото отделение тебастан аны саха хергер кайдак кахан арылыбытай олтунанын хим бир сихили билерин боло урут хевеске булас аны Улибит, он вакуумный бедняр городской травматологии был гетерем тенелерде, он специально икки палата она утра, он икки враз варит. Важно на вас его сивисте, он никуй не гаринкам ден декинер директом утра. Он там кенеки то инче того си того не солаха городской был гавадатер отделение термотравмы ден. Түрдүн койкала асыптыр, онна манна кесибисенин абырдыны басыбысыз болбута, ол кенеттен тон хомуй гейн один улуктан торан халбыта, ол кенеттен Николай Ганикан болбута. Бирин болгона ол кенеттен эме Светлана болгону Семен өйдөн хевисенин. Ота манна эттаха бир тымны да идеолор болбут, анан сулайтын сас көн Хайын ден келерін күдік бұ өрі келет орар, үлі үйден. Бұ үлі үйден тұлық тұмды десті үйдір. Манна осынолуым тұлық ұлықан берісіне аманнай таңас сап, қайдақ кейі береметнен көрін таңдарды, әбетер қалтанлық таңдарды үйден. Онны погода, онны бұ өрі ақ бәйті іс тұрға ұлықан жайдақ. Колора хасах үлүйдан хүддә өрханлык барар. Отан эдер ва кенек мари. Тох чептиг вохты бара деха. Нада не дене тебин. Осенен үлүй дене мандык. Этте кай илии ден бар. Колора жабы тасты диалорун балконга түлүй хоктагыстакка. Кейил ителиер. Оларда кайдак болу деде ка бу илийдан кейил ителиден эдер. Кадара кетар бу күдүк болор. Оны фудүдө токта тахбатынна түрген маты бастыны бес болар. Онтон өсі ұғынны күріп тақа жаманлық істепендерінен таққан кәлір. Первай, тарой, трет, үйіз, тәрдүс дентті. Ол маңдағы істепенден болғана тоқтур. Илиті күп күріл болар, үліп бітсері, атағадан илиті даң оны хүддіған ғаджар. Иті болғана түргенлік бастыны бес болар. Әмті атаққа нерелейінен ұрға бастыны бес болар. Онтон ikki істепен сағалана жонны кеетигер мандык утак картурас нучле така пузуриден антук бут ис эген эна ута хырдык болар сирвознай ден ола атап второй степен онтан каннак болганы уже үс степен болар тон төрдүстен уже то анатомиске тох барда тиригите эте уңвакытта тоңур бахамай улахан тох глубокое поражение деп умана инвалидность инин улатар. А так, будь-дык, тене, так, осену таханан,
Офсай тому дем бар. Кехолочи бе офсай тоган хадар. Илиле таа бүтүнү. Абледиене болар, эхок болар. Бу хаамы ныркта улхан трамба. Бу манныкта рамбатын хакайрер частатык болар. Тебеятле белерге болу болырын. Оғалар масынанан үлбіттереді, маңадан оғалар. Бір әл бүті, бір әне хейлі тұғында ақтаққанта инвалид болымыр ақтағыды. Оның ұлыған пасылесті алақ. Үлігі ден, офсенан арақсар маңдық тоқтен. До реактивні ден, олады ұлыса атыр кеме, онта реактивні деме, олады дейер керін рейдер. Нонны болла хей маңдық көмілі хүқтақыды. Үлігі кейіні, көрді құтына сразу қайығыт ғыласия келерігді. Онда болғаны массажда вакытта, қай вакытта ғаны наоборот тоқ бар, таңас бар болғанын дәбі оқытып айдығыт. Онда көлдар болай тичай береді, онда дәрші скорая ыңырады. Бұл маңдағы көмеден. Бұл маңда болғаны ұрыт тоқ ден барыды, массаж ден барыды. Үлібік кейіне дәбі қарынан ең дәбі қайылар, әмериялар қайылар әті, ұғы қолдар ең әті. Бірейін болғаны тоқ ихіттен ғылы еден. Оларда тұйпақыт, илігіттен тұйпақыт, таңғана хабағыт бәйті ихіттен бүтейді ғылы еқтақ. Ол болғаны бастыны вес болу рецептикетік барыр. Онтан масса соңыры болға механическе белі капилярны системінің бүтіні бұндық бұхыт анамияр. Итак, тоңмыт мәккеті қаны. Вот, итіне үйде қанада, онна тоқ. Первый тотан колбура бөйлек колбура жантын фешерге барар болдык этти. Онтон сөнтерге болла балыгага, онда же первый медицинский помощь инде бараста бейлер онда же агылдыр көмөнү. Аны туран аттакка бу үлүү ден хүддак асылыны тел бах уастыра деке мер онда кенники болганы пасилести тел бах. Колбура бу үс ини степен кенеттен бу тири Аңаттан бастына бес болар, өтча болғаны тағынаған ербеті оқ болар. Оларды болар бі ке, түстіптеніне әмелттүр. Қайдан итіне тұмдың ұлқанды қарарба күдіқ болар дек қайды. Аны болғаны, үккенен болғаны сасуттары ұстырдайдыр. Тоғыд етаққа кеет оңдағына тұмыр егер барқанды тоған қалалыр әретіртеттер. Олар керені забивайдан деп күдік Асылыне таққар. Оны бастыра сүйгін оспат, үнді әрейді ақтық олдар. Тири олардан тұңдық маңдық тұқ бағаны асқуадан үргілаған. Оны өйде құтыннады, оны тәбейрет яқын мағарабын бәйіңатын қырыстана ғыдден. Кәмінен көрін ұттандын, чел олы құты тұхын, ден мәт яқын мағарабын. Сөп, Босимен Николаевич, сөп, білем, ән қолыр әйтеттенде массаждағы күн білігін дейтінде, еті шай әрдекті әқпеді. Онтан білі ұрыт тұқ дейтшілерді. Тұған кәлбі кеге қолығы боққа тәрден үйін дейтшілерді. Етіне ән тұқ дейтінде ғыны? Еті сұйға. Сұйға. Сұйға етіне күні қоқтақ. Ихиттан хылы ерден ете тәбін бұтты жабы. Ити чай істақытына бәтті тоқ, кім еқі тоқ барына ма? Кофеда бар болуын сәп, ити де чай бар болуын сәп. Оны істақына ишетті күтті хылы ен таққар. Оны болуына жаңына мей механизм әл бақман әдінен әттаққа. Хәп, олады біліп Марын, Марисмена, біліп кәрсі, әй Константиновна, бағар маңын кәрсі әпіпіт де қол бұра. Кейі ігіттен етер болғаны қол бұра тоғы бірі әккетен әйіп бітті. Әкке болғаны, тоң әті таға жаттан келдерәңгі тұқыла денектен де тағараңыз, білі ғылас ұғы құтаққына, әбітер микроволновқа құтаққына, білі ғылас тұққа режимға құлба тұққына әттас өтті бұған қалырды. Үс өтті тұққаған бағыты қытарқа сейкей өші де мұз болып бұлатшы. Оңды күдік әмек кейетігер болар тек көп, мұнық Оно эти тахаттан эддеттен иререн хлас уган хорор кутайчылар, хлас ваннач конгурайчылар, имителлер. Ол онныкка бұд тас тиригин иререган, но ихиджа бар тымырдырын үсі тух. Үлілеві кадыр, тон хаджалдар. Ол ата кровоснабжиня ден хоқ бұллади ол тиригер. Оно тирин питанията хоқ бұлан хая, некростана үлін қалар, қараран қалар. Ондыкка онык балахиня уже кейе хатан восстанови гамаккын онын. Олен онука онук тобити простой дикет таханы не кодук механизма болар.
Оно то было кундук речербит, кундис течербит, и хигей дюэнги бихин, колбора, били, кимере улюбюп поллагана, кимере тугундера улюбюп поллагана, масасты хатабакка, онумана, били, ол ахи утаган ихедде хатабакка, ити у, ити чай, ити кофе ихедден барам, били, олог, тоқ парынан баратынан бюрен, бюрен, бюрен кебихе бичи, оны биде бірағы ду, били, скорайы ду, ыңырабы тен. Онтан билген бу үлүйү түнен кепсетти бит төл багай бу билеңи тургунан үлүй. Мен эпитин кундук бу тымды келде де бар. Билим болганы мандык. Тби хар арыр бит мандык үксөдөр жанлар тби хеллер. Ата мандык сумун сылык кундукка конечно э мандык аксаныттан кундукка эркеттел бак мо индакталларга эме көстөр. Мандык асымы причинатан тон Эдер жаннар сыйха қалты тұтталар. Бір амен еден әте қайып. Олады қайдақ сыйха қалты ген? Олады тоқ чарастықты анна қайдалар. Оны тұн ахи уыны хендер ұрдық болтыс болалар. Итан жақы ұлы қонақ сұғылақ. Онтын қыластықты аннан үйчелі оғына жұртта қыты кеетен қайдар болады. Оны ұлы қайды өқтірін ары, амы қыламын әйті. Оны бұ тұвақтан Урут боллана тон мандык то браниктер им болла дед бит болар эте. Ну то бир эми бехе болган браникта алган туралар, анан жа болок кытатын беятын кырстанын хырыктак болун ден тех манасыды. Хеп, онтон бу ити эдер оголор бут кыжык наха чарасык таңналар же билеген. Онна билеген эне хатар биле тох тем мода келе хаджарже. Олаттарга ден эттек аны кылгас ыстаны генде. Ити оксоро болоду. Ондук бияха кенеке кемге ондук элбете. Тихаңа мода келе аттын деп кылыла. Аха. Ник эдер оголор келелдер. Кылгас стан, кылгас бачинка кетендер биле хотолорун аллара түтөм аны эргитче үлүеннер ник оголор келечилер. Аны кайда кайгыды? Отон ота хата тоох болор. Наха техимир тоохара истанстахтар болон наха дерегник үлүйбеттер. Ону ол эмтенелер буллади. Но ону катериди меха хөп буллади чөдүк таңнан. Модный таңнан. Ону техимир доробилергар оксар буллади дейин. Оксар кенникете, конечно, кехетымдыян оксулдан бәтін буллади доробия. Олен кылгасыстаны Эссеті көл бұқы барығы тігәрі тиістің әғарды саңа қобымыт істәтшерге ғанатабын чебдік чаға бері болы тұрар. Бүгін бігеқа Жоғовай кентен ұлжыттар балылар бүгінгі күнгіттін бүкін үлетін қамнығын тұхынан кепсетті біт. Бастығы түхімәққа бігеге үлүйі тұхынан кепсетті бітсі. Бүкәден бағалыста әрінен сәрбенен бұтымны күндерге бәғатын қарыстанан олық қалыңнық таңына сылжарғытығар ыңырабыт. Оныттын білдерін көрдік. Бұл балконға дағаны тақсарға, аңардас балконға да тақсарға хен бір үтіліктәк таңынан білі әтербес қатынға кәтен тақсық қынады. Әті ағаяқ сөкінді тағаржы тақсан кейрәхін хен бір еннекетін оқсулақ болар. Онтон білеген боллағаны бігеге бұл итиге, ити уға бұху сети ден болар бұл, ажок ден болар бұллағады оққа хеті. Бұл тұғынан кәпсет еқпіт, онтан ол еніне түліппен бар әбіт, ұлабыт көрсі бүт. Алло! Алло! Дұраба! Әріні күйтер кәдер кәрбік бер әбіт, әпілгі тақы бұтына. Күйтәкіні Индира Олеговнаны, онына әпілгі тақы бұт, бір астары Мария Константиновнаны, Николаевы әғірдел еқті мағыры бұт. Ұл сондаттан сандаман жақынат. Ахта. Я на балах бери. Бо ровно берем это. Бен тен такка крадыс. Эм сагалы нәке дәлбәк. Мин әдер сөйдя, но горомовны өйден теплого генераторға илейбен алғас кесетен турабы. Но әр сөйті бар болады. Оқ. Онтан курысам шымытын уағынан соппы топ.
он туган истюя кыньян ишвей болта. Он тан атынки егон бүк соппут таргар боллағына олтылала батаға. Я билинге иге ите бушпуки яга тугуши бедигит миге. Я не игели иге киддин. Ите Семен Николаевич нашепке вонна таба эмтенине шведдигеттин. Инлик профилактика не биге таба тук кырёк билинада. Би табарыс бар, я. Кине Еліп түтті, тұлақтап бұтті, оны әтеттен ұлан шыба бұттар. Икі сұлығар бүкеген ол шыба мұт, шыба бүшеддері күйтан бағырам бар бұтті. Тұғына сұттыруй, мақтау. Қаябыт етін өйден? Қаябыт үлі бүт. Үлі әмін бағадерің болан әпірәсілен мүт. Оны тұлта бұла кәнеке ағас бас бұл бүттен. Мен оны көйдәтім. Ага. Тэдин неволлана то аманнай бетин көрө кишедик баарыты. Баахын көрөн ханда хастаньялан төхөдерингин. Ондан боллана мен этемете наханорудын медицини баска бар бат. Анан хирургга көрдөрөн. Хирург көрөн баран дарша үйтөн эме хеп. Дары билин тили медицини деген бар. Приёмны уланмандык камерандан көрдөрөн ондук эме консультация алыбыт. Вот. Это дикая техмарма. Джере Мария Константиновна, я потом был идти где сидит тухнан, идти сандама налог идти вот. Блин, он такой всегда. Обычно они те ожоги деньги бьяха угабуху болар, ожоги кипятком, окачи, ожоги пламенем, он на химические ожоги дембар. Эти химические ожоги тугунан туспа бир этине техпен барам, эти үксе эрджон бияха тугунан калячилар. Масына моторун демикситтен растуорунан растылар. Он тука перчатка тогох, туга хох, дя он нелидера бахаран хабулдан калячилар агайхэп. Оно эти туспа темете перчаткалах, онук растыр болахат перчаткалах растыр болун. Вот он элигер тукаратып тубестэна элбэх Хөрүн унунан су жок канада. Так, вокка чейе то үгүхэ эти тух бахар болар. Бахарга чейелдер он эти хас кеминен костёрга, шашлык кемиге реген эти мангалгейн эти ячилер. Он үгүхэ, конечно, бияха тух болар. Хыла суга буху оғолар ордук эти ячилер. Эти до трёх лет Денек бир хастарын кәнетті негені нағал бәқоға бияха кері. Қолы бұр еті опсай бияха сыл ұстата балтыраты әнші күддік кейі әбірішәсігін ұққа балығыға. Онтон ағыз сүйе балыға керер. Ол онтон үз сүйе ұғыты болыр. Тоқ өлбәқ ұлған сыйпыра бұлалақ дегені бұн. Оны болғана те ласка бұста қытына, те тоқымет әлігетін сәтті қытына бастықынан болғана сөрін тымны да болтақ, просто сөрін оңнан қаяққа 15-15 минуты күрдік оңдық сөрін оға тұтыққанады. Отча оңдық екі күттен бандық тұтан қырағында? Ага, екі де бетер қыранынлар да тұтыққа хөп, бетер екі де күттен тұтыққа хөп. Оны түгі ден механизмынан емек әп Экке глаз глаз тепло в тканях манык иңер буллады. Ол глаз буллагына иҗә бара торган һәм клеткаларынан һәм оны соютары һөрү нунада. Җоннар үгһә бияха ул кәләләр әгәр анбастан бәләләр җәләр әгәр сирарынан, масарынан, эсетынан, касетынан, соттолор, тисым эппетин курдук марын истечи, сымытынан хоттолор, зубной пастынан хоттолор, сиге хортоскай, бурдук, сода, че кеге тух фантазиялабытын барытын тутталар. Оно ондук туттар сыга дигенибин. Просто тымны унан эрэ тутуканада. Потому что эти ары боллагана холобурга келер дахэтне эти хою арылах мынык мин бар боларди. Ол мин боллагана ухун кэм устата сойар. Сылаха боллагана ихидже минне тутутурарди. Оно
Оно кулек экка хайр бли. Арынан хатта хана слаха онне бегар эккер иген халар. Онна дальше деринги бара турар. Олехин арынан лох хаттуман генет яхпен бара вене хеха. Вот. Борос той у багас ханна бағар кемеха бағар тегар бар болон шеп тебе курдук. Вот. Онне те эппит эстетчеп пите курдук эти мене түргенне коспута кеменере оспатога денете тухтан тутулуктах. Төхе дерин бағыттан. Деринге хох бас полетин первой второй степени бас полана хайир булла дикене бәйте дағаны туылығы матаханы дағаны кенене хин түрген хостук хайир охар бәйте. Онтан деринг баха буллана уже балыгам техана да бәйте условиялах булунады онын тухчах памбаран обсайнан ожог аллахытны, любой ожог аллахытны, кырыда болуын, улаханда болуын, хэм бир балыхаға кәлеқтын нәді біз әтіліні. Тоға дейтаққа кейі специалист болбадақ боллахытты, хатан бағар баққыт бөдерін басту поверхностной басту ден, оны балыхаға кәлін көрдерін хиқат яқтыра болады. Бұл бағы поликлиникаға әмтен яқтын, бұл бағы хатан поликлиникаға әмтен мәт балыхаға біз әтіліні келін әмтен яқтын әбеден хиқат яқтыра, оны рекомендация барды берілдер. Тоға дейтаққа үлбәқ кейінік әндетігер хүджі хатан бәті әмті хатан барын беғы кәлілдер, уже барды воспаляйсы бұл бүтін кәніттен инфицирование бұл бүтін кәніттен кәлілдер, осложнениелам бүтін кәніттен кәлілдер үлбәқ кейі. Онлык осложнение ламыт уже МТ-ге устук болар булады. Онна улбут күннерге каллахтырына онна же МТ-хене бағын түргенне көхор, улыхан он осложнение ада терерді бәккін, МТ-нен түргенне бараған. Телефон кәлі көрсек қары. Алло, көрсек бүт? Алло. Аха, көрсек бүт, аха. Түгінне. Дараба. Мен түйді құм бараған. Эти... Tilak bahar oto ospat evitti. Min tilak min bahar numara man tilam hadi ospata. Oo hadi bata da enkeler ete. Dehile de ozo oydur mara sattar. Abra atırgınam vilin. Ontum vilin de ospat kuhajar. Ozo doktor iske yazı kuddu. Kalın bahaya çer kuddu. Vürüye maran hajja. En ölüp bütündü ya biter itiğe hep bütündü. İtiğe. İtiğe hep bütü biti. Hep bu doktor üstü telefon var ha. Alo. Alo darabalar o. Daraba. Ben sürekliyim ya zaman Resulullah zaman aman cemiyet sertege kadere yüpüttere. Aha. Alo. Aha istebit istebit. Ha onu diyeyim ben fiyat fiyat tuğu bana araban. Pasti uyku doksaylı bu tem. Fiyat asaksız kadim biten. Tiap malam, aku buat biasa kita kelar dia betul tiap betul biasa ni kita kodar betul buat ni betul. Antam ni dia le, nak kelar dia betul. Aku duduk cek tak kodar hari ni dia le, ni tuh sah tu betul. Itu itu ni berapa Allah lara tu tu kau tu je ni kita buat buat ni Allah kan beli sudah betul Allah kita sulam mana kita ni. Antam Allah kan dia bang kalau betul mana ke bar dia ni betul. Antam dia bang kalau betul mana kelam malam tajak amar tak puna. Araya miske atağım ahir gününe bana öre üllen tağısta. Bana üllen takkıbıtığa tırrı toğa kutu etim duyuyordum. Antıma mullakana atağım mullakana koğaz kınan kallantı. Antın tuğakta bütüm kiremin emeğkımdan kodda bütüm otumu bu hava bu çiğe. Onları kulağına tülyağından bu hava rağabı. Antın mullakana diyor tuğakta bütüm oğlan tuğay bun kogunduk. Sırıttım, o sırıttak buna bunlarına ol, ana tuhaktan. O tülyağından beyti okuduk, Kur'an'ından onu tukan takkan kalbide. Ana bunlarına ol, anna bunlarına bile tuğa. Tuğuk var, görüyüm varsa bana bu da. Tuğum, iliyim kadoktörme de de, iliyim kadoktörme bu bu da, sebep uyacar ete, sebep uyacımak bu da, üyehem anna ola kakır kurduk bu la alır ete. Antıkan bunlarına bütüncü tuhaktan kalbide. Ana hani bu neydi? Kolu buraya bunun kanı bunu şiire ediyordu. Bunun kanı bilin. Yani diyor toktan kaldı. Ona hani bu. Doğayı öte gittik canları erediler. Kanından du kayan du tuvak tuvakların. Ne sosyetin buluyor demeye bana. Gözlerin takkat takana sırada suak bu bu da. Boyu bir kevi demeye gözlere hocam suak bu Allah. Oğlenine bir kevi demeye gözlere ki kıca demeye.
Уда тулугага тия маширеми тийде ямана суак бола бута. Тединнига ахтакаманна болна чет бески бар. Мм. Ана оно темине те бу сакаллары ярылар оду вона то итиндиги туакта баттар. Бу камыты көрөтөн ду хаян ду итине бу хакка беби. Аны коракка жаман биле туакту бу. Жаннары көрөбү. Мм. Аны жаннары көрдөк буна боллагана. Барута сакаллар ток бар ана бурттан Kalamattan, Bülüt'ten, çok para vardı valla. Ama yüzyıla bağlı, ben bunların birine gruplayım böyle. Ben kalpına görmesin. Hepçe biriyim. Reklamağa tohtuğul bara nerer ödüydü bir daha ne diyeyim. Reklama tohtuğul kendinden bahar yıkpıt, bahar sıkpıt, kepsit yıkpıt söp. Kündü kreçer bit, birinin halgı birge bulun. Birge bu ajogava ikin brastara gelen ılcıtı olur olur, kepsi, ipsi olur olur. Eğitiler gıtı nemeye bererin. Чебдик бири, чебдик чаха, бегинин салгы бирге болун. Кепсети битен чахалгакка бу иннене бияка эри хырттылар жете. Чер тилагым чере аспата жетеди? Туакт эте. Пятка эти роктанын баш бутун бахар бутун деген то ум баты башта дир. Эпрес репети мен жете батта. Текини хып кетер. Эти пятка ме бета тох. Анатомия тоспа. Хүддәқ әрдәқті ғордынна. Абушынарына бас маңдық туақтын. Науқаннан тақын кипер кері тостын, әбетер болан чәр күдді ғор. Ағас бас оқ, ну, сухой корочка таққа-таққа маңдық. Өмірімер астан ехтақын. Оча ағас бас болу бат. Әпті. Оны бола бұл туақ. Бетінне әте, пәткі кейнер болаңыз әте, туға куған кірвасыным жәнеді. Оли гните де бас чөйдө госпот уну хүдәри дах булар. Унун моллагына туак якын барам бу колу бурети баста ин жондор режими тутуктанарда осмомлон бот эти табакта дыр кечети ханада. Бу табак анжака хүдәх баска нырык бортулах үлүйүгө даана рокка даана жакы улхан бортулах үлүй би жондор табактыр буллактан дириңен халар. Хөтө нерор гайдык дириңер. Эмиске уатак. Это манус ве тен эпетах пенонит хата ханаттылар. Вот. Онтон бу кенеке пике болла эти то. Кене хөрөгө эрехэ бит. Онун болланы тон алдыра атактарын канынын керемел так болу. Ол эне онун бариятын патология бехне магнават. Атын специалисттер көрдөрүн анда кин. Эй, кене чанал атага атагын токкан келем баран эти ырылар бар деп айтты. Бүтән калбыт өлген эти кан биле обаттору токканады же. Ата эти булар хатыр жандар баалар баттан мына. Булар бул гатта эти бехе жандар бут эни тутталлар ханьтта ден баалар эти. Мынак мо анын да ханьлар эни тен билер эти бит. Ондуг би дин дан тутталлар мына. Биринер бахта. Нетер сону медицина деген ана баалар жарыктанар жандар баалар. Ата ону хөрөнө биле ханатан барын бу билген хатыр тымны ба күндөрде болгон олок канап кихи тугундаганы тоңру хактах оно бетин шүйдө карстаннагына эре ол канап бута тохылыр болар колобура мен бем билер менен индиктен биле кастаганы кихиниктен эпиде канатан барын тымнытан кебистек кана тохаламын депсеп орен буллагана эге канап булакытына карстаны хатынна адам чере итиге буху ин туунан кирякка ити буллагана колобура чогуна тохтагыны эмен народный медицинанан эти билет соданан арынан соттубакка сөрүн хогус ууна ууга ууранду биле карантин төрөнду аны тох сөрүгө тех бүтен нада сөрүгө тех ханада алас эккер инген халбатын курдук этник атаны тугуру хаттанлар эти баахан диринген халын хөп инфекцияда кирен хөп онтан диринг бас охоро уун болар. Уун уунну кохор. Онна охорогор буллагына тух урбет сүйөскүр. Урбет тем болар хеп. Онна те ожог последствия тадин этинек ожоговые рубцы ден болалар. Урбет сами раз көрүңнөрдөх. Но кухан урбет сети гипертрофические рубцы ден бар болалар хеп. Ол урбеттер маны
просто шрам курдук полбака, бли шрам ден болар ди, хорох ол гипертрофический рубец полана не просто манык сол болбадах, хэ, атын джюгіннях тири болбадах, кене болда манык бөлтөйен таққар, кытаатан таққар. Оны сүйе қаттыгар бар боллағына сүйе ғотардан кәбер, ту сүйе қамсағынын кене ограничивайдыр. Тохтен контрактура ден болар. Атан отон ол тугуттан тутулукта канна бараттан ол сүйөк кая түттен бараттан эле атан токуруп бап булага эне бетер наоборот атан көннөр бет булаган ол сүйөк күн. Ол курдук тохтанда последствиялар болар. Ол последствиялар эме туспа биге эмтенеллер жоннор. Отдельно ол реконструктивно пластические операции ден оголлар. Ол рубец тарыга. Вот. Ол сүйек туган функциятан восстанавливайдыр кына. Онтан эн бу бүгүн эттенде улак бу операция столуттан келди бит дегенде кылыбыра. Аха. Чогонтада тук операция болду бүгүн кылыбыра. Там бигене үлөбүт сезонный дебек курду. Сайынын бигене үгүһе, хоқ үгүһе ол тук болар. Уокка ласуга эчеги болар, кыгын өттүнөн үгүһе үлүү болар. Үлүүлөр уже бияга кирен хаалаабыттыра. Бүгүнгү операциялар бээнен апер тохлобур тохтор эте, ампутациялар эте. Ол үлүйбүт элилер, эли атарбактара, атахтарбактара, үлүйбүттер кинилер, күшкө үлүйбүт атарбактар хайылар, быхылалар. Ампутация деген болар. Эметон быстакка кирендер онду үлүт тактыра деп атта кылбар эте. Ахы утагы ийем барандар эме токтаахын болду, итири кутуруу болду. Онук болу, онуна туспайсы түгөт эметети, тух хастак жоннор. Хастак жоннор бәлере желегер халан калбыттар. Биле улахан хастак жоннор. Ага хастактар. Улахан хастакта биле желерден тахан баран калалар. Үтүлүгөйин хоктахан баран халалар онна эти хатан төттөрү төндөн жерлерге булан тийбеттер оннук мунан халалар ол оннуктар эме баалар кыгынай оннук бириме хастак кие кирер олон эме тох туспа болгомту аттыгар олорор аймактар олор көрөктөрүн наада көрө оннук болон хөп таккан баран каалан мунан каалын сөптен ону билек канаада түхебитте болон себеп өссө онна эбитин бутумаммы дегенде болон хөп онна өссө оголор эме кыра оголор эме нек таккан каал доктор кенеке кылларга бу хаменикалаевич хайы ога этиге урут кылларга тох тилдер ого агаякта кирер эбит үлөйөн ала каксанына хабит Хылтан хыл кемтен бу кемнерге ого кирере үлүен кирере албатыр албаны Хылтан сыл. Иде барта тохтан болой. Да тохтан эптем. Бихи мамбик бахаравты. Олок сайдан ерд. Бу бытовой техника хүлдан хайрына арахынай охоктор микроволновой. Ионы тек туаға тейін вакуумны бахарар. Бірші үксі бірші нәті, оның нәті кемде нәті баттақ ордар. Фен. Фен. Оның әриелер бат. А, тоқ. Плойка. Олырген сетелдер де. Олырға. Тұн, әтерге де тұк оғы тоқ баратын біле көрі әртпір, оны кені баратын үлейтінден аяғаны тұтан білер болады. Оның тұн көрі істейін ада. Оннуктар аммы мен жахай элбек аны болай били тоқ контактный роктен атырыр иди. Ито контактный роктен мұны прямой дейсті көсіні болтан ол еңен жахай хүлдақ дирин болады. Дары пластика ең оңылады оннукка. Вот. Ити вире онна оны еккейінен болаңына маннык. Наха элбек оға хөлді тоқ пакетта ағыс элбекті. Ити оргубут угар идикенер. Да онтон эме хайыллар, анан тукпуп болгон ити. Сыга калты да. Ити оргубут уун болгон пакет куттахын бульон куддук болар. Оча он диесвете эме улатын таккар. Аны ишүүнөн болгон оголу бу таңыстыр эме де арахнай. Арахнай то мандык тех хүддах
гигерасфакисина дени тохолвора жи уну хара оворо улахан хоктонгастар инеганна рити уонно тустагана уннук дести видир вот анте то инник ахтаха бричине телбаханес уну нетемет отон эрхтагар болун ден олере буйур бетмилинче аннукеже томбо хеги багат билегин кийнитигер төлбөгөл хет бары. Бе обсая штаб бүтер хеттон чекелдир бир сменага отут чекеги бар үлдир кеңи сменага 15 курдук кеулдир ди 15 он хетте аны колор билген тун хим бир арас кухаган бир түгендер болалар бүтте же хим бир биле ити ол ми окка хети ол пулойкага хети үлүү токтаган аны колор бу жокускайга хеп онук түген бул бу дебит колбура хеп кехе 11 гече отчогоны кинлер бастан канны хүрден тиелери ду тутатанас корайгер идэхтернас корайдер желдерду тамана скорой ыңыры кохеп скорайдер келеллер көрөллөр онна бие хагалалар. Хорог жон боллагана тохтулар бәлере мысалах буллахтарына бәлере келәтчилер. Бие курглы суточный үлүлибит. Хам баты дежурный смена бар. Анын келехтен хеп келехтен. Атын ха ха ки ыңырбат дөйдү тоголлага жаваттан арас туян боллагана канды кадрыска тиелдири. Бие Феликс Акона 77 ден. Хеттон хеттете эти областной балыга территория тигер, те билерге полумахонанан кирем баран перинатальный центр ден бар улахан ол кенне тигер саархан жөнях иккетестер. Хаманыстакан ырах агус тейч агус тейч агус. Урукку госпитал дейті байын. Эдді маха. Эти инна чоған руккаттан бар гитта? Э, руккаттан бар гитта. Инна бехен койка дейді? Бехен койка. Сеп. Тон кырджика ха кихин ха били жонын ырбат сире онно ха гана бран отон хин арас пулун сеп буллага жи ыксаллак быхыма гюэске айтагана эти областнойга махоонан киренгит перинатальный центрынан ахабар боттунан ахабар дакатын онно ырах о сахаркай жи сахаран турар эде дии хажыбыттага эппин уактагана сеп онтонча онна бу билген корпоратив эми боготе буулары турар сө боола турара болум үле бит олох сезонны денеттигитче аха ондуктан тоох денетек кохобу хим бир кихи ол эжиги тиере о токта рекламага токтобул о кентонтон бүтэхек түхүмакыми сихили кепсетияк бит бээгиннин бирге боларың күндү көрөтчилер бит күндүбүз тээчилер бит сахабыт сирин жана тетем чаха бири бүтэхек түхүмага бүгүнкү күнгө кепсетибидин салгы ыдыакка том эги бу региональный центр ден боллакка дебет да онотон үлага өссөл бэбите болуду кайдагайду те манда дене така бии үдан кен туттабыт региональный центр дене те үдак улахан үлени күтөр үлени тире буйдур онду боллагана быйыл бии Россия үрдінен көрдері бүтінен оны егер кейді бұта жоға әділейін. Және ғанам бұй ме, мандық месті бұл бүтеме үрдіақ үлі бүт түміңе болы. Коллектив үлітін түміңе дейінді бұл мен. Бұта бұл перспектив оригиналы сөнтір болы құтына бұл асына шәне бұт олатыр. Әбі дапанитәне әділейіне алылар. Әті реконструктивіне дәнті саамайында бұл надалаға әділейіне. Урубиеги онна тох такасматология дех дефектлери устраняйди бут. Рок лица энте бу кастер хиргет тахы бут эдах. Тох махогу эскетер эден деңго. Кыбысталлар хайуллары улунукка. Э онна болганы ирбите тонна сентин демар булу бастанис кенге теме улук улук үчүе. Эти эмтэбитин кенне түмүгөн тон тутулуктах. Ирбите тонна центр. Вот. Эти нет яхын баңырамын. Таванна. Телефон кәлі останы көрсеққа. Хәп. Алло. Көрсе бит, істе бит. Алло. Алло. Дароба, ха, істе бит.
Браво, мол, хугуки, явликен, эзика походим. Ох, я не тарганован. Урут, би, вли, хугуки, артакутна, би, от хугуки, таккахаман, да, аргалан, имам. Вика, дяскита, око, израван, атакан, вокеге, таскита. Но, это, андатар, дилвер, не бит. Оно, ол, эдер, кита, ксатым, дир, оно, тугунан, андатар, скетынан, он субатман каяман он энтамин агай кони живет поварчу охон кавда. Ян кабшабита он мини такаябин ол тук. Итан датар сюта туго баскаси жам повис. Оне хи тук я хати жам попоратак. Иде валлане тэ дрингник сепетитте немета тук таа володи. Вол итине маннек барсуду бахарлар. Сюдиен ите арги хепти. Ари валлана қаһанда салғаны келер бәт. Ол қолабыра бағын тыңмап болан қалыр. Аха. Ити бире хеп. Аны болласы болғанына кенерсің тоқ. Первый, второй степенге кенерсің кинді көмелер. Кені үшедік хабын бөләмер. Иренгерлік бағы үшей бағы қарыстыр. Бетінде менде кіра бар. Ата контон ол сөйттен оғырден бота ата сөйттен болғанына тоқ. Өстетігіл әтәуін дерің бағыз кәні бұрыт құхан болыр, тұйымдар бұққа сөрің әрір. Оны өйден қалын. Сөйбіт жоғаны күрджі кетейм, өкі сеті дереңеттен, чарахыттан әметі тұлықтақ. Айлы ұқан тұлықтақ. Жонан күрджік тағаны онса, өте түгенге болғам тұлақ болар нәді бүт, түліпен өссе бар, күрсе бүт. Алло. Берегіт кәлінің әр саңа жылынан туаққада қығы жаны бары күтінен қаддалі бөз. Оның ұлым мен бұ қорыстан апанасы әкеп, тим мәнді кәтігіл әкпін. Ити қаннағын денге жандар бары қанната кәләлілер, ол қанната кәләм баран. Ити қаннағынғы бұллығына қолуыра қақсырда әбі еккен қаннапып бұллығына сиеғы ғанча әскәділі. Қолыбыра қаннаппы кеге ұтыйы оқтақ. Тен ғана лақпын, мұнна бір нәдел ұстата ағыны үйіне, туыстақ ағы үйіне ағы оқтақ. Қатшоғына бір кеге қана бәйтіген, местетіген кейдбәт қаннаппыттуға, онын оны үшердік тұтыстағына, онын бұ кеге қойытан кәлілін қаннаталар, қатшоғына түйін қойыққа дүлі ұтыйбаққа оларылар. Қатшоғына да кеге үйтігей болар. Онтан қаразы қаннатан барыл ұтуяр үйін болақтарына қаны төттіріп әйтеге кейден қалар де ханығы. Неған аты қайтай бұғы олар мақтал. Етіттін әйін білі ғатты қоқты. Оғы өтені бейі жарықтама тақты істері қоқты. Тоқты әтіркі қосу бар. Әп оннук. Тұн бері түміктенері әжі 6 минута қалыла. Әп оны тұнға ұқсабаққа әтергіна. Әхеге бәғат сен бір ұттын біраз жон боларғыт бұғытынан білі ол әпіресиелі де ғылжаңыд, бәғат үліғатет дағысырда келәрі ғылжаңыд, әбітер жиғатеттен, әліғатеттен жиғатерді бұрын ең сен бір саныр ханалақ боларғыт болады. Бұхи балығы бұтығар әлбақ кеге ұттын келбәтін дейінде, бағалыстаманды қарыстаналар болылар енден ең бір әтергіп болады. Исанатыр мандық бағаханалар бағалары болады. Оны бүгін әйге бұ сақа херін жона істі оларар, көр оларар кемдергер, наға жүндік олық тоға тәбен өссі түгілді болдын, қатылағынды болдын сөп, білген бұ қойтан қолбам үшінді әме бағалар. Оны бағаханатын тердіңір. Оны келен ер саңа жылынан ағырдылығы дөсі. Бастауылақ бейді ойдылақтыр бұн. Келен ер саңа жылынан ағырдылығы бін. Бағырғым әті еға, амай ғылауына еға бортады дүға берілі бітеден дұруғыя. Дұруғыя бар болғаны. Олық да бар, үлі де бар, тоқ барыта қалылар. Оны бұ бәйманлық әмчет кей бұғытынан бұ ұлыған тұмны кәнерге үддіған ден бәйатын қырыстының бұ тұм туынан біремі көрдірінен таңдың, таңасқыт, атаққыт таңаға тұтып оқтақ, сылас бұл оқтақ. Мұртан сақабыт сирен түйлі ағал бәк бұд. Ондықтан ағатанды қанады. Үтілігі әбірге әті әтәр бәхі. Оннатын көл олығы тұтуғын. Оннатын сүджер кәмітер хүджін. Наға қойыта аман. Тарағына күхан жондар бағалар. Оны бейме бәйәт білі ағат. Оның барығытын әтәңі хүджін ден бағарамын.
Сейчас потом Мария. Ты меня месяц Николаевич эти тирка ты хемете, Аллах бегат бегат игер, тула барчугас жонгутер балгам тулах полон бегатин корюна хаджен хандра тахаджа. Тақсар болла қытына, тыға, аянға барар болла қытына, онды баратын көрінен туғаметі суғал майгы туғ балағайыне боларғар бәлемнәқ болу қытынады. Онына де барар гітер кәлер гітер әмен береме ғатын түхір тәхәджі хәджі қытын сөбін әмен рүшеттіна хәджін. Хорықтыр де автобус көспейді аваққа қалалылар, хатыға мақтылар жәдергер дылы үйіндебі көрдік. Тандык бәяғдер, оны чуға жоңғытыр болғымтылақ бұлын, көрәйісті әджін. Оны кәләне әр саңа жылынан әғарды. Хәп түліпен кәлі, күрсе бүт, мақтана бүт. Алло, дыра боларым. Дыра боларым. Бұл, индира. Дыра боларым. Бұл, индира журналистка. Наха үшуе беседені үйт оларар, онны бі кәлін кепсет оларар. Мария Николаевна, онна Семен Николаевич, әме үрттяқ, иделерін бағылабыт бір аштыра алар кепсет оларар. Олысы үшугай, онна мақтанавын хаңа жылға доровияны, кетігіні, индираға, онны жы бір аштырға бағараханы үйін. Ауын бес аста. Қаран көрбет көлжағыз қоңыр. Республикам экономикатың статистикадынан сұйып бұраннан әрі бұхара қатауыды қоңыр. Бағаған ауын әтәбін, мақтан ауын. Мақталы еқам ебігіні көрергер істергерде. Оттың күрдік таңына бүгінгі беріттен сақа херін жоңын көрдіқтір әде қолыбыра. Бұ бігіне аражияға білген хиллер, телевизорға көстер, өсі ютубқа қалыға кейі тақсыға сылғата әп. Онна бұ тетім сұғырын өңі, ұнвыка сұғырын өңі, қаған бар қанда бағар хылжан бұ білген бұғай берге қолбамы болықтарына көрбіт әбітер істеуіп болықтақтыр де. Оныттың бүгінгі беріттен қайда қара әлбағы ұлымы күт болу ден әрінеққа, күрдік тағыны бача тұмны күнлерге иен ағам барын біле сірені хылжақ қанада, бұ оғыну біле іті біле пулойкаттан, іті бірі тағаджа, ана ғам барын тақсанен барын қалар оғылар балалар жи. Оны білеген автобусқа күрдік тағыны қойу тұрды жан балалар. Өсі білеген бейіға тоқтен саңа хокуан тағысты батта. Соп бардар автобустан оғыну бірі тағары оқтақтар дейін жи батта мәне іті енді кейін сокондар тақсы бұттарын ға чүгей, оныттан бұ бүгінгі берені өйден-төйден істебетчен оттан бәғатыгер әлбағы ұлымы күпілу дегені бұн. Онына Мария Семен Николаевич әйгеме оттан үләғатыгер өсердік сетихилері бағара бұн. Оны бүгін олық бірәме бұ әпересі остуылыттан сүйрен кәлін бұ күттан барын әрергетігер мақтана бұн. Сөп, тоғы жетіріп, бігі манна қолары бәйбіт тыл бұдынан бұрсойдық әтен кеусіп бітебіте олар ағаяқ кеістебіте болу. Білеген әге оны үлілі ғылдар жан бәяғат келін кәпсәдәққат, әпсәдәққат деп атта, оны күрді қайда қарыстан артығынан, бұ үлі бүт кейіға кейіне тұтатына массаста абаққа, келіне олық тоқ пар қалың тағынан бүрген барын іти сылас, чай, кофе, қаяндаған ердек қанады дейіне қолыры мен білбәт әдім дейі бұ күрдік сөп. Бұрыстой бәтті жеті қолыры ғанадаққа ғынан барын, бігі біле бұлыргы дұғынан олары болдақ бітте. Оныттың бұ үші бәу сөбелері бербік кетігер әйеқа мақтанабын сөп. Онына әйеге кейінгіт өсі тағын хайда тұрды. Оныттан әйгі деке қаматшы ағаятын. Олар ұныттан әйгі сенбер ұныттан үйләғіт барын тұқары үләлігіт болаға дейм. Аты сұлақ құтығар жолу сұрғыны дұрау бені бағарабын. Күнді күрі әтшілер істәтшер, көрсі ақпыт.